Ladies and gentlemen, now the moment you've all been waiting for, it's a world-famous Jackrabbit Slim's Twist Contest. Sai nalja, veri ja soolikate vahel möllates ei pannud hüäni poiss Mati tähelegi, kui ema teda tuppa magama kutsus. Lõpuks ta ikkagi kuulis ja läks koju. Koju jõudes jäi ta kohe magama. Unes nägi ta vakkalasid ja verd. Jää nüüd sinagi magama, kallis sõber. Head und!